Voilà déjà un bon moment que j'erre dans cette nuit sans lune. Il doit bien être 3 heures du matin. Et c'est suite à quelques funestes roueries d'un karma occulte que me voilà précipité dans les vipérins méandres labyrinthiques d'un Biloxi Blues, tout aussi envoûtant que crépitant en voluptueuse sournoiserie opaque et furtive. Et moi, quelque peu hagard et transi, portant en moi toute la lie de mon bonheur, je surgis contre toute attente sur la Magna Piazza San Carlos. Et là, je remarque, mon œil de sybarite subversif, sur ma senestre, de somptueux jardins suspendus. Diantre, me dis-je, suis-je à Babylone? D'autant plus plausible que j'arrivais directement de Göbekli-Tépi via Alamogordo et Sacsayhuaman. Fait qu'en poche de fort jolies étrusqueries, toutes serties d'inestimables émeraudes mauresques qu'un marchand ottoman de Trébizonde m'avait certifiées authentiques. Seulement voilà, jouxtant ces somptueux jardins, je repère ce qui s'avéra être le fameux bar de la jeunesse perdue. Oh là là! Et je ne suis pas sans voir 2 fiers bras, genre Malabar Forban flibustier, qui filtraient l'accès par devers une petite foule de libertins en cavale. Bizarre, car tout ce beau monde attendait fébrilement le hockey du Dorman pendant que son gorille d'acolyte échoppait furieusement tout leur laissez-passer. Et moi qui croyais que les bars fermaient la nuit. Oh là, ici, attention, car je m'embarbouille. Je ne voudrais surtout pas vous perdre au débeauté. Je me présente donc droit devant le plus costaud et le toise de mon coup d'œil fulgurant. Et hop, surprise! Il me fait sans plus attendre le coup du « Sésame, ouvre-toi » et rien ne m'échappe. Car je repère vite, juste à l'entrée, en haut sur ma dextre, cette petite affiche lumineuse, tout en rouge. Nuit magique. Voilà qui donne le ton. Je pénètre donc dans cette antre aux 1000 turpitudes visqueuses, avec pas un copec en poche, mais baignant dans plein d'effluves carabos qui s'avalanchaient en barouf d'arabesque tout en folichonnerie frénétique, ce qui m'entraîna pour un court instant dans une douce dérive. Ô fécondité des univers infinis! Au souffle d'antique bienveillance perdue. Et c'est d'un pas gaillard que je me cape sur le bar. Et comme j'allais m'installer, j'aperçois la serveuse. Ciel, une beauté, que dis-je? Une finesse de Tanagra? Non, une déesse impériale! Et je perçois alors ma petite voix intérieure qui me murmure. Le hic, c'est qu'elle est sans doute d'une catégorie hors de prix et impitoyable. Et c'est-elle un poisson dans un aquarium que je nage avec délice dans un brouhaha des plus chaleureux et qui diffuse une convivialité, ma foi, très festive. Ah, mais c'est qu'il y a plein de beau monde ici! Et ce plancher qui craque sous mes pas, ces tables un peu vétustes et déglinguées, le choc des boules sur le billard vert, alors il y a eu cette fulgurance. Mais oui, je suis dans l'anse houblonneuse du Gros Chien, communément appelé Saint-Bernard pour les intimes, et dans l'air, Riders in the Storm. Seulement voilà, mon coup d'œil s'affine et je remarque le regard des hommes. Comme plongés qu'ils sont dans un état d'hypnose torpide par devers cette superbe
odalisques. En fait, ils ont le regard un peu gaga, bavant de désir, tel de vulgaires porcins lubriques. Et c'est exactement là que du fin fond de la salle retentit cet appel tonitruant. « Paul, amène-nous 3 grosses molles tablettes! » Ciel, cette voix, ce ton, je connais. Mais oui, c'est Monsieur B, Monsieur Ivre B en personne, lui, le grand compagnon du capitaine Pat. Un véritable, que dis-je, un authentique pilier de bar. Ah, que Dieu ait le âme. Et je vois la serveuse, la dénommée Boule, comme j'ai dit, d'une stupéfiante beauté, la nature l'ayant dotée de forme, ma foi, tout ce qu'il y a de plus canonique. Et elle, de se glisser voluptueusement vers M. B, tenant bien haut et avec une maestria sans égale son cabaret débordant de bière. Et je remarque, mon œil de lynx farfadet, le sourire de Boule, sourire qui trahit pour qui sait y voir. Ce petit air de vouloir nous signifier ô combien élégamment qu'elle nous perçoit comme autant de petits tas de caca plus ou moins débonnaires, dérivant dans de contrapuntiques transes éthyliques au délire de Choulon pataphysique. Et je crois bien qu'elle portait, un peu comme une reine, que dis-je, une impératrice, de fort jolis pendeloques d'origine aztèque, ou maya peut-être, enfin bref. Voilà qui me laisse songeur, mélancolique même. Il émanait d'elle le sentiment si étrangement fascinant de se sentir comme Moïse en vue de la terre promise, tout en ayant l'angoissante sensation d'observer toute la souplesse d'une louve guerrière. Aïe, aïe, aïe! Et je vois mon image dans le miroir derrière une ribambelle de liqueur fine. Et du coin de l'œil, j'observe Boule. Elle a posé ses 2 mains écartées sur le comptoir, contemplant du haut de sa grandeur le troupeau vagissant et babillant. Et pour un instant, me voilà téléporté corps et âme dans le si célèbre tableau de Manet. Et je songe au miroir de la mer. Oh, que certains territoires sont fragiles, me dis-je. Car dans un monde vacillant comme le nôtre, il appert très vite à qui sait y voir que toutes les choses obéissent implacablement à une physique des catastrophes. Comment ici ne pas évoquer Dostoïevski, Shakespeare ou Céline? Et je nous vois très bien, héros considérables et prestigieux dans un roman russe, pendant une nuit d'orage vociférant, pensionnaire au manoir de l'angoisse, juché sur une falaise en un pic vertigineux au-dessus d'un gouffre sans fond, et propice à plein de hantises, en tout genre, alors que l'énigmatique voyageuse de la nuit, boîte de Pandore en main, s'amènerait avec sa jolie petite tête d'or pour nous réciter de sa voix, aux accents envoûtants, les plus beaux contes du chat noir, à l'insondable regard, grand maître de l'ensorcelante fantasmagorie de nos divagations les plus secrètes. Remonte en moi alors les langueurs tristes de l'Alabama Song, ce qui me plonge au cœur du grand livre de ma mémoire, et là, dans toute la rondeur paisible des jours d'un autre temps, je nous vois revenir à tous les mois réentendre le petit orchestre de guignols qui se produisait toujours sous un fin croissant de lune, tout juste à côté du pavillon au parfum, ce qui immanquablement nous ramenait à chaque fois sur le pont aux oiseaux de feu. Et là, parfois, je dis bien parfois, un jaillissement d'Eureka en immersion occulte, aux effluves chimères d'oriflammes en faisceaux d'archons élégiaques,
ne manquait pas de nous rappeler que la mare au diable n'est jamais bien loin et que tout ce chaos dans nos nuits d'apocalypse annonce à coup sûr les grandes dévorations à venir. Évidemment que je consignais le tout dans mon journal atrabilaire. Et je n'oublie pas notre vieille guimbarde, toute brinque-ballante et toute rabibochée alors qu'on se rendait au festin de Babette. À cette époque, on ignorait bien sûr dans quelle babelle la vie allait nous entraîner, hélas, bien malgré nous. On ne connaissait pas non plus l'existence du syndicat des pauvres types, tous passés maîtres dans l'art des falsifications en tout genre, et que les terribles forges des Phaistos fabriquaient inlassablement plein de scélératesses, visant l'annihilation pure et simple de toutes nos fées belles étoiles. Et c'est ainsi que depuis plus de 2 ans se déploie sous nos yeux aveugles cette horreur absolue que représentent les millions de morts, la presque secrète surmortalité, officiellement de cause inconnue, mais coïncidence parfaite avec le colossal délire vaccinal. Et ça, dans un immense silence assourdissant, complètement enseveli sous les clameurs barbares des guerres qui retiennent toute l'attention médiatique. Ce qui forcément me ramène à ce petit mot d'un des grands pontes du transhumanisme. Je vous préviens que ce petit mot est à vous glacer le sang. Et c'est de votre plein gré que vous irez tous à l'abattoir. Jadis, on ne savait pas non plus que le cabaret du soir qui penche nous sauverait d'une imbécilité latente grâce aux quelques petites miettes fractales d'éternité qu'il nous offrait. Imbécilité qui allait submerger tant et tant de nos frères humains qui, au fil du temps, se sont métamorphosés en véritables bêtes à blabla pontifiantes, et broutant jour après jour leur dose d'ineptie que la matrice leur fournit en quantité astronomique. Ignorants étions-nous également du fait avéré que l'effervescence ébouriffante de quelques nuits d'amour allait paver la voie pour une vieillesse heureuse. De même, ne savions-nous pas cette combien précieuse et haut-puissante révélation émanant des claviers sémantiques du temps, ceux-là même qui feraient jaillir en rafale une profusion de petits vortex tout en coalescence de catharsis aux proliférations pêle-mêle d'envoûtement aux enchanteries toutes pérégrinantes. Et surtout, je ne savais pas naguère que de rares aurores tout en chuchotis aux doigts de rose suffiraient à remplir tout mon codex mysterium, en escamotage paradoxe par devers, mais cafouillage au ruissellement bourré de malentendus amers et de falsifications tout aussi profuses que chagrines. Et que dire de cet apothicaire fou, sinon qu'il allait devenir l'odieux archétype de mon altérité poisseuse, tapie du côté obscur de mon âme, avec ses obsédantes tractations en fiasco captif et crépitant, et en basculement de facticité très scorpionémique. Non, on ne savait pas toutes ces choses. Mais on avait à cœur d'apprendre, et depuis ce temps on a bien compris que, parfois, il est très légitime de se sentir, comment dirais-je, un peu à l'étroit dans son brave petit cœur. C'est ainsi que je vous conduis à la sortie. Et puisque ce qui se perd d'un côté se gagne de l'autre, et à condition que la vie ne vous ait pas complètement écrapouti, alors nous est-il encore loisible de pouvoir voir tous les frissons sourds de nos torpeurs phosphore jonquilles,
toute ruisselante de bleuité douce amère, par-devers nos délires d'escarbille tumultueuses, et de nos promontoires luxuriants tout en embrouilles aménies d'ombrageux grabuges blafards, et de nos péninsules lactescentes bordées de mers mutiques et de vertiges maelstrom, en remuant de nos rémanences frivoles et de nos moiteurs d'insomnia torpides. Et comme disait l'autre, à l'impossible, nous sommes tenus. Allez, à la prochaine, si Dieu le veut. Voilà. There was a boy, a very strange enchanted boy. They said he wandered very far, over lands and sea. A little shy inside of I, but very wise was he. And then one day, one magic day, he came my way. And as we spoke of many things, fools and kings, this he said to me: the greatest thing you ever learn is just